Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ngasana yanki linaona kuti now futa atipatsa zimene mafunso awo. Would they want to have an autopsy on the body? Mukoza kufuna papangidweso njira zina zachipatala kuti tiyeze thupi la malemu amunanu. That was a question. Ziko ineyo ngakhalenso abale awo amunanga poti nthawi yadusa komanso anthu tinayamba kukhala ngati kulimba mtima nkuchivomereza. Sindinganene kuti mupitenso mukayambenso kupanga zoyezayezazi komanso kuchimunakonso sangalole kuti zimenezo zichitike. Chifukwa tinafunsanapo funso limenelo ine apongozanga tinanena kuti basi zisiyeni mmene zilili ndi momwe zililimo olo tipange zimenezo kuti munthu yazuka. So ifeyo ngati Asilamu basi tinachivomereza kuti basi zikhale choncho. Koma pa nthawi imeneyoyo anakandifunsa kuti tikafukulenso tikapange izi, nakavomera kuti yes, koma panopo nthawi yatha si no. Mwina ndimafuna kumaliza kwache meta welinga page 52 mucha mwina amayi lapukena atatithandiza komiti ino chifukwa amene akambira amaliziramo kuti nthawi imene yakadandifunsa nkadavomera na ndifuna ndiwetsetse kuti ndi ndani amene wakubanja kwa lapukena amene anafusidwa nkunena kuti tifarike tutenge thupilo musayeze thupilo ukayika kapena mwina ifa nkhani ya chipembedzo azimayi amakhala kutali mwina ifika nkhani nthawi kapena anapanga ndi azibambo apongoza kunena atatiuza kuti ndi ndani anafusidwa malingana ndi ripoti anafusidwa kuti apange autopsy koma adakana nkupempha kuti atipatse thupi lifarike kale lomwe lino ndi ndani kubanja kwa lapukeni. Ziko kubanja la lapukeni kulibe munthu amene anafusidwa kuti tikayeze thupi nkukana, kulibe amene anafusidwa. Koma ife tinango pa chipembedzo chathu maliro sagona ndi tinauzidwa tinanena kuti tinapempha kuti maliro tikayike mamawa koma sana tiuze kuti pali zoyezayeza. Anakanena kuti pali zoyezayeza mwina tinakanena kuti tiye tidikire maliro ayezedwe koma palibe anatiuza za zoyezayeza. Cheo, Zimbai, and then Mwanza Central, then we come to Mulanje North. Ziko mkwambia cheyapo tipatsa mwayi anthu akunchewu Zimbai kuti tifuseko mafunso ndesa mwina awiri olatatu. Choyamba ndikupepeseni mayi lapukeni chifukwa choluza okondedwa anu pepani kwambiri. Kumasana kuno tinali ndi Madam Mary Chilima amene anafotokozera komiti ino kunena kuti anali ndi mwayi opeza zina katundu wa munawo ngati zovala zimene zinali ndi fungo losakhala bwino, mafuta ndi zina zoteroso. Inuyonso mwayuza komiti inoyi kunena kuti munayitanidwa ku area 30 kumene munakapasidwa mafoni amene sanali mu state yabwino. Foni maoneka ngati kuti ndi ophwanyidwa ngati inasingidwa mu mtondo munatsindika moteromo. Komanso munapatsidwa passport. Ndikhulupirira kuti passport imeneyi ndinu amene munayitenganso ku nyumba kuwapatsira bambo aku nyumbawo atakupemphani kuti ndipatsireni passport yanga ndi munayitenga. Mangofuna mutayuza komiti ino kuti mmene mudayitengera passport imeneyi kuwapatsira bambo nthawi imene amanyamuka ulendo wawo ndi mmene imakabwerera nthawi imene anachita ngozi imaoneka motani. Tikatengera amene anatifotokozera mayi Chilima kuti zovala za munawo zinali ndi mafuta, ndikupera mafuta amene onda ndege kaya sitikudziwa sanafotokozere. Inuyo mungatifotokozere motani kuti passport imene imaoneka bwanji mmene munayitengera powapatsira ili bwinobwino komanso mmene idakabwerera itachita ngozi. Ndikhulupirira kuti tatifotokozerani kuti imaoneka bwanji. Ziko passport mmene ninapasira amunanga ndi mmene inabwerera zinabwera mosiyana. Mmene ilili passport kufikira siku la lero
inali yoti ngati inagudubuzidwa mfumbi, inali timagazi pang'ono, nde inali ngati inapakidwa timafuta osati yonse kuipaka koma timafuta. Peji ina ili timafuta, peji ina yopanda mafuta, mapeji apakatiwa alibe mafuta koma peji 2 ndi chikupa zotuwa ndi magazi ake okhala ngati basi pang'ono basi. Ndimene ili pana lero. zoma kwambiri chair. Mwanza Central. Chair, zikomo kwambiri. Choyambirira nipepese kwambiri Mailapukeni mukulongosola kwanu mwabweretsa nkhani imene tili nayo chidwi kwambiri kuti ngati komiti tiyitsatire. Zikuoneka kuti amayankhula mumakhala ngati akudziwa chinthu china chake chimene chitachitike. Ngati komiti nkhani imeneyo sitingangoyimvetsera ndi kuyisiya. Tikuyenera kuti tifufuze kodi ngati tingakwanitse chinali chani chimene chimapangitsa kumayankhula zimenezo. Ndiye mwina ndikhoza kukufunsani chifukwa mwanena kuti inuyo samafuna kukuwuzani zokuopsezani kapena zokukhumudwisani malinga ndi mmene mmakhalira nawo. Komano mwina kuti munthu pamoyo umakhala ndi nzako amene amakhala nzako okuti umatha kumuuza china chilichonse. Nkutheka azimayi mumathanso kudziwa kuti ineyo amunangawa wakuti amatherana naye nkhani. Alipo ena amene mwina ndi anzawo a malemu bambo Lapukeni amene amacheza nawo kwambiri wokuti mwina zikhoza kutheka kuti amenewo akanatha kutherana nawo mawu ankhani ngati zoopsa ngati zimenezo. Zikomo. Amunanga anali munthu uja woti samakhala ndingani yoti best friend. Samakhala ndi munthu amene ulo ine ndingadalire kuti uyu ndikamfunsa za munanga ndiyankha. Amunanga ndimakumbukira siku lina nafunsapo kuli inuyo kwenikweni anzanu kwenikweni ndi ndani. Anandiyankha kuti chifukwa cha ntchito imene ndimagwira I avoid kukhala ndi anthu ocheza nawo oti pakana ine ndifike size oti ndimasuke kumacheza nawo nkhani. I have friends koma ndilibe munthu oti ndingamasukire kumacheza nkhani. Anali choncho amunanga. So analibe munthu oti angamuuze oti ulo inenso ndingani oti kapena inuyo mwakuti ayi. Zikomo kwambiri chair. Funso limene ndinali nalo ndi limene. Ningofuna ndifunsebe funso lomwelo. Amunanu khalidwe lawo linali la bwanji? Akaka kanali koyambirira kukhala ndi ma strange behavior, khalidwe la chilendo lomaona ngati kuti sizikuyenda moyo wawo mwina imfa ikubwera. Kanali koyambirira mwakhala nawo zaka zambiri. Kanali koyambirira kuonesa khalidwe limene lili kumayankhula zimene zizi. Zikomo. Inde kanali koyamba makamaka ndinganene kuti mwina miyezi imene inali ya kumapeto kuti nthawi yokagwa ndege ikuyandikira. Mwina miyezi imeneyi ndimene amakonda kuyankhula mwina mwakhala tikucheza chifukwa timakonda kusewera bawo. Ndi mwina tikamasewera bawo siku lina ndimabera ineyo kuti ndawina ndananena kuti muziberatu panopo ndili moyo. Zimenezo zinali mwina 4-5 months before. So miyezi ngati imeneyi inali zoyankhula zake zinali zoti kodi nzangayo akuyankhula bwanji. Koma poti ife azimayi mwina nzako akuyankhula kuthandauza zina iwo mathandauzira zina. Mwina ukwiya paka na bawo lithira pati pompo. Koma leta
zitachitika ndi mmene ndimaganizano kuti kodi munthu uja kunali kumandisanzika nkhani zonse zija. Inali miyezi yake imene kwina konseko anali bwinobwino koma kumapeto kuno. kusangiza kuti iniyo mukudziwa kuti amuna ano anali ndi chidziwitso kuti masiku awo ayandikira, ndipo amapita pa ulendo uwu kandi ku Korea, ku South Africa, akupita ku Nkatabe, akuza kuti tsiku lililonse moyo wawo ukhoza kutayika. Pamene popo ndikoza kuyankha kuti ndiye kuti iwo eni yake amaziona, chifukwa ine ndimangokhala odabwa koma sindimaganiza kuti ngakhale imfa. Ndimangoganiza kuti akutanthauza chani. Sindibweranso komaliza ife timangoti mwina apeza kwina basi zoganiza za munthu wanzimayo mziyo. Koma ndiye kuti iwo imfa yawo amayiona, koma ineyo sana ndiuzepo kuti chani koma imfa iwo amayiona. Chabwe. Yes. Chair supplementary mundi basabe mpata nthawi ina kumafunso limene munafunsalo mayi lapukeni kapena mwina chikhalidwe chawo ndikochita follow up mmene afunsira chair kuti amakhala ngati akulosera imfa yawo, kuti chikhalidwe chawo mwina ngati kupemphera nthawi imeneyi chinasintha kapena chinali mmene amapempherera mbuyo musemo ziko muche. Kumbali yopemphera munanga mmene amapempherera ndi mmene analili sanasinthe, amapemphera chimozimozi. Tikakhala pakhomo 5 times pasiku, kaya ali pa ulendo olomene amapita uchikangawa samalephera ndalongezere mati opempherera. Siku limene mamawa tinazuka pemphero la 3 am, tinazamalizira pemphero la fajiri la mamawa chamma 4. Basi sana gonenso basi amangolankhula tikhani tosadziwika bwinobwino, kukhala kuyang'ana kumvera chisoni. Mundimvera chisoni chifukwa chani? Basi ndikungokumvera chisoni akazanga basi, koma sanasinthe kupemphera amapemphera chimozimozi. Mulanje North. Zikomo chair. Naneso ningojoyena naso ndi azinzangawa kupereka chipepeso kwa inu mayi lapukeni pa imfa imene inatigwera. Funso ndinawo atatu, koma loyamba likufananirako pang'ono ndi imene acheya amafunsa kunena kuti iyo aja anali ku protocol tanthauza kuti amayenda ndithu maulendo. Ndiye kodi pakakhala kuti mwina ulendo uli pafupi woti akuyenda pa ndege, chinali chisimo chawo kumakhala ngati kusazika kapena ulendo kuyamba kusazika anayamba kusazika nthawi amapita ku South Korea kenakonso mmene amapita ku Nkatabe. Kama nimbesese kuti iwo aja amayenda kwambiri, ndiye pali anthu ena mwina akakhala ndi ulendo kuti ndi pa ndege kuona kuti ndege ndi chinthu choti chosapanganika, mwina kuti amasazika maulendo enawo kapena zinayamba mmene amapita ku South Korea bwinobwino kuti ine mwina kuti ndikabwera abwerako mothokoza Mulungu, kenakonso akupita ku Nkatabe kuti ine mwina mundiona komaliza ndikumvera ni chisoni, tengani passport kazachitika china chake, identity yanga ndi imene. Then ngofusa kuti mchitidwe umene umane kuti mwina kumaona kuti mwina atisiya umachitika mbuyo mu makamaka pakakhala ulendo. Funso langa loyamba ndi imene. Zikomo. Ayi mbuyo musizi machitika zimene zinamba kuyankhulidwa kupita ku North Korea ndi ku Nkatabe. Zikomo kwambiri. Ndiyeno akusazikani ulendo yamba abwerako, kachiwiri asazika mpaka kukuyang'anani kumvera ndi chisoni, kenako uzamva kuti ndege yasowa, ndege yagwa
kenako so palibe munthu amene apulumuka including amunano. Inu chimenechi munachiganizira motani munthu asazika kenako mawu aja aphelezera munachilandira motani o maganizo anu ndi otani ndimene zinakhalira zinthuzi? Zikomo. Ine nditamva zonsezo kuti ndege yagwa yasowa paja ndinanena kale kuti sindinakhulupirire kuti zinthu zachitikadi, ndinakhala ngati ndilibe ngati mutu wanga sugwira chifukwa ndinachokanso ku nyumbako kupita ukaoda katundu amene ndimagula, anachita kundiimbira foni kubwerera. Ndinaza komoka koma nditazuka kulira kwanga ndikunali kuja kuti sindimakhulupirirabe, zinanditengera mwina miyezi iwiri olo itatu kuti ndiyambe kukhulupirika kuti zinthu ziza zinachitika. Ndi after 3 months ndi pamene ndinayamba kulira ano, ndinalira kwambiri mwina kwa chaka cha mtunthu, ndimayenda ngati munthu wa misala. Amachita anthu bwera kuzandipanga counseling, koma mpaka nakufikira pano ndinachivomereza kuti basi Mulungu anafuna kutipasa mayesero amene aja. Zikomo. Funso langa lomaliza ndiloti tsiku loyamba limene ndege inasowa pa 10 palibe amene anabwera ku ofesi kukuimbirani foni kukudziwitsani zokuti ndege yasowa ka ndege yagwa mpaka tsiku linalo pa 11 pamene akuofesi anabwera ndimene ndamvera, kapena pa 10 po munadziwitsidwa ndi wina aliyense wa ofesi zakusowa kapena kugwa kwa ndege? Zikomo. Anthu aku ofesi sanabwere mpaka nana abwera ma brothers ku City Center Mosque, ndipo ma brothers amenewo ndi amene anayamba kuimbira anthu aku ofesi usiku. Anayimbira I think a chief of protocol, kodi mayi Lapukeni simunabwere kuzauza za ngozi bwanji? Ndayiwala kuti anayankha kuti chani. Anthu aku City Center Mosque ndi amene anachita, ndipo anachita kukhala ngati akuakakamiza anthu aja ngati samafuna kuti abwere. Anthu aku City Center Mosque ndi amene analimbikira kwambiri kuti anthu awatani abwere, paka anabwera kwapeza anthu a City Center Mosque ali ku nyumbako. Ndomweyonso anthu aku City Center Mosque ndi amene anandiimbira ine foni kundiuza fulumirani kwabwera anthu the following day chama 9:10. Zikomo biche Zomba Tonda. Zomba mwambiri chair. Ndole chair naneso ndiyambe ndikuwapepesa mayi Lapukeni chifukwa cha choluza munawo zimwawo zosamutendere. Chair, fusoli ndikanga ndikubwereza but I wanted some confirmation kunena kuti munafusidwa kuti mchitidwe umene unachitika nthawi imeneyi kanali koyamba nde munanena kuti ayi munadzapereka kuti kanali koyamba komanso samumbuyomo amazanena mwina mukumenya mukusewera bawo ngati mocheza. Then mafuna kutsimikiza kuti in terms of mawu okhala ngati akuopsezawo ndi action yonena kuti anena mawu okhala ngati opseza koma nkufika ponena kuti tandipatsani passport kapena tatengani wallet yo kukhala ngati zokeza koma nkukakamiradi kuti he is now taking action. Mafuna mutsimikizire kuti ulendo uwu kanali koyamba kapena zinachitikanso. Zikomo. Kanali koyamba
zikomo kwambiri. Nde mwina ndi funseso kudzera mwa chair kunena kuti ku ofesi kugwira ntchito ndi a vice president anagwirako nthawi yayitali bwa kuti mwina ndi amene ofusa nje anagwirako nthawi yayitali bwa ku ofesi imene ya vice president agwirako ndithu nthawi yayitali, anagwiranso ndi achimulirenji chifukwa udindo umenewo anakweza 2019. zikomo kwambiri. So muzokambakamba zawo mwina simungadziwe komano kungotengera zokamba zawo munganene kuti ubale wawo nda vice president unali uoneka wabwino kapena amangogwira ntchito in a passive way? ubale wawo akamayankhula ndi ma vice president onse sanapangepo complain, ndipo ubale wawo umakhala ubale wabwino kwambiri. zikomo kwambiri. Nanga akakamba za ubale wawo ndi mwina former president ka mbuyo moso mwina 2019 ngatikula chimulenjewo amaukamba kuti ndotani kuyerekeza ndi kwa vice president, mwatitsimikiza kwa vice president koma kwa president ubale wawo umaoneka mota? Kumbali yawo ngati ndi ma president amene agwira nawo ngati amene anagwiraponso nawo 2019 Peter Mutharika ndi afoma athu Chakwera sanapangepo complain china chilichonse chifukwa kwambiri amakhala mu office ya vice president samagwira kwambiri ndi ma president. zikomo kwambiri. Nde munakambapo nkhani ya kuonongeka kwa foni, ndimafuna ndifunse kuti mmene munaonera foni mwafotokoza kuti inachita kuswedwa ngati inayikidwa mutondo, koma ndimafuna mwapaderadera mutayikapo ndemanga pa kakadi kang'ono ka mfoni kaja munanena kuti kamaoneka motani? Foni mmene tinayipezera inali ndinene kuti kodi ndingayuze chichewa chani ngati chinthu choti mwatenga munthu musinja foni mutondo ndikuti timangirishi tonse tiyata mkati tili panja. Kasimu kadi kana salira ndimakumbukira kana akhola pa china chake chapasipa koma kasimu kadi kanakhala ngati kafufutikanso kangopindika kopsa kuja kuti sunga katamulenso kuti kakhale ngati nakonso amakasinja. zikomo kwambiri. Okay, chair ndimafuna be kungafusa pepani ine mmene kundivekera explanation mmene mafotokozera ndikhoza mundikhulukira koma ndikhoza kuganiza kuti mwina magawo atatu itokhala kuti mwina amuna anawo amapita ku suicide ndi maganizo ena amene anthu angakhale nawo kuphatikizapo ine. Mwinanso ena atikuganiza kuti anagwiritsidwa ntchito kutenga ndi zomwe taona mbuyomu, ena atikuganiza kuti anagwiritsidwa ntchito kuti mukapange chipongwe, ena mwinanso ndi zifukwa zina. Ineyo mukakhala mmaona ngati chimapangisa izizi kupeza kuti kumapeto kwake zachitikadi, mmaona ngati kwambiri ngakhale mbali iti ndi mmene madziwira? Ngati ineyo zitachitika nditayamba kupanga liko bwerera mbuyo zimene amayankhula, ngati ineyo Msilamu chipembedzo changa mmene chikundiphunzitsira ndimakhulupirira kuti imfa iwo amayiona koma samatha kuti alankhule bwinobwino, koma iwo imfa yawo amayiona kuti ndifa chake amandimvera chisoni ineyo amayiona chifukwa pa chikhulupiriro changa ndithu munthu amatha kumaona imfa yake ikawesala pang'ono kubwera amayiona pa chipembedzo chathu ifeyo. Ndiye chikhulupiriro changa chinagona poti iwo aja imfa yawo anayiona.
ziko Chair, pamene ndikupita kumapeto kwenikweni funso I think likhalomaliza ndimalumikiza nkhani ziwirizi kuti wallet inasiyidwa ulendo woyamba opita ku Korea. Komanso Chair, tikudziwa kuti ndege zimene amakwera poyamba zinali ndege za civilian. Ulendo wokwera ndege iyi ya Boeing ya Doniai unali ulendo wa kunkhatabe wa kunzuzu. Komanso tikudziwa kuti malamulo a ndege zawambazi chifukwa cha nkhani zopanga hijack ndege ndi mandatory panopo kuti chitseko chopita kwa mapilot mwina for the sake of the committee chitseko chopita kwa mapilot kuti pite kutsogolo kuja it's mandatory kuti chimakhali enforced door cholimba chonena kuti olo chipopolo sichingalowe chifukwa chakuti zimachuluka zopanga hijack. Pamene tikaona Donia ija titaona zimaoneka kuti chitseko chimene chilibe. Ndimafuna kupanga relate zinthu ziwiri zimenezi kuti mungaganizira kuti mwina ndikuyang'ana mbali yoyamba ija kuti mwina he was trying to not kuti anatero koma let's imagine kuti he was trying to attack pilots. Nde mwina ulendo woyamba una akanika chifukwa cha chitseko chimenechi. Kuganiza kuti mwina ulendo wachiwiri uzinaphweka chifukwa kuti palibe chimenechi. Ndi munthu wakuti mmene amachitira mungamuganizire mbali zimenezi. That would be my last question unless otherwise here. amuna anga amene analili chikhalidwe chawo sanali munthu oti angapange zinthu za chipongwe ulo zina zilizonse kupanga hamu munthu wina wake. Amuna anga anali munthu wachisoni, munthu wachifundo, anali munthu uja woti wachikondi kwa wina aliyense, ma neighbors, ma friends, zimene zozo zili kutali kwambiri nda malemu amunanga. Chair, that's it from me. Thank you. Okay, banji timve zomba site and then my supplementary akhala ngati modzi kuti timalize. Yeah, thanks. Zikomo kwambiri Chair. Mailapukeni inenso ndajoina anzanga pokupepesani chifukwa chotaya brother Lapukeni mjira imene pepani kwambiri malo manthu akuzomba City South constituency. Line likuzokhala funso komanso mwina ndemanga mwatiuza kuti zisanachitike zimenezi zakuchikangawa pamachitika zodabwisa zimene mwazilongosola bwino kwambiri kukachita clinic office kunyamula katundu wawo kumayankhula kuti basi mwina ife titayambe ndife atakaona malemu Lucius Banda kuchipatala kuti mwina titayambe ndife komanso ulendo wakunkhatabe mmene mwafotokozera makhangata kuchita mantha komanso zitachitika zinthuzi kangatiso zimachitikanso zinaso zodabwisanso zimene mufuna tu komiti kuthandizeni kuyankha. Ndipo mwatipasa chinthu chimodzi kuti condition ya board ya munanu mufuna mutamvesesa kuti chinachitika ndi chani. Ndipo mwemwere zikomo kwambiri. Ndimafuna mwina ndikuonjezeraso zina ziwiri zodabwisa chifukwa apo mwatipasa chimodzi mwamukulongosola mwanu mupezeka kuti mwayikaso zina ziwiri. Chachiwiri ndikusinjika kwa foni ukangati matibulidwa mu pamphero kapena mu ujeni muntondo ndikuona ngatiso mwina komiti itafufuzaso zimenezo. Komanso nkhani ya passport ija katundu mmene muja naonongeka kwambiri kuphatikiza kuti masimu kaditi kuma passport kangati nali kubwinobwino. Ndimafuna mungu ndichitabe confirm ngakhale nali magazi nali ndi fumbi kuti nali yoti mwina inapindika kapena inang'ambika kapena tatiuzani condition yake kupatula kuti inagwiridwa magazi komanso fumbi. Zikomo. Passport sinapindike paliponse inali yongoka bwinobwino mmene nalili apart from fumbiro ndi kafungo ka petulo ndi timagazi. Zikomo kwambiri. Ndiye kuti tukhanga titi nazono zitatu fazi kundidabwisa kuti passport kutuka yabwinobwino choncho bwanji pomwe even kasimu kadi kapindika kwambiri. Ndiye ndimafuna ndikoyika on record kuti mwina pali zinthu zitatu moko kuthandizani condition ya board ya malemu brother Lapukeni
komanso kusinjika kwa foni ndikasimukadika komanso passport. Chomalizira kwenikweni chair, ndimafuna muno munatakhala muna 2 hours sopano kumano mulipoti mena malenga chair commission of inquiry yapita ichi panangokhala ma sentence awiri kuti munakhala ngati mwachita breakdown emotional ndikukhala ngati zinathira pompo. Ndimafuna be mungoyerekeza kuti mu commission of inquiry imeneyo ngati metakhalira pano munakhala mu nthawi itali bwanji moyerekeza ndi mene tachezera lero. I submit, chair. Mu commission of inquiry ya nthawi imeneyo sinakhale mu nthawi yayitali, mwina solo 30 minutes sinatenge, ndipo olo mafunso sinafunsidwe. Ndikukumbukira ndinangofotokoza ngati sindikuyiwala, kenako ndimene brother anali chairman nthawi imeneyo anangoyipanga divert kuyamba chiyawo, basi zinathera pompo. Kasongo North. Zikomo kwambiri ashare. Ndiyambaso nali ndikupepesa pepani amayi Lapukeni. Ifa ya ngozi ndiyo sayiwalika ndipo ndiyopweteka. Ifeso tikulira nanu limodzi. Funso langa labwera ponena kuti munafotokoza zonena kuti amuna angawa amalankhula zosanzika makhala ngati kuti amayiona imfa chifukwa zochitika zawo zinali zodabwitsa. Funso langa labwera lonena kuti kukanakhala kuti sanapite ulendo wa kumpoto wa ndege ija ndizo lankhula zawo izi zokhala ngati kuti amayiona imfa, zikanachitikabe kuti akanamwalirabe chifukwa chonena kuti anali kale akuyiona imfayo, mwina munjira ina akanapitanso. Ndimati ndifunse choncho pepani. Zikomo. Funso lanulo ndiliyankha muchikhulupiriro changa. Akupita ku North Korea anakhala ngati akusanzika koma anabwerako. Akupita kuchikangawa kunkadabe anasanzika sanabwereko. Pa chikhulupiriro changa imfayo ndimakhulupirira kuti amayiona, ndipo ngelo wa imfa ujeni yake inali imene ya kuchikangawa kuti ulendo uwu chifukwa ine ndinangowafunsa, ndakumbukira ndinafunsa kuti inuyo nthawi zonse mumayenda pansi simukwera ndege, lero chachitika ndi chani kuti mukwere ndege? Nanga si mmene amayankhulira. Ndiye anayankha kuti basi tingofuna tifulumire tiaperekeze. Anayankha mosisa mawu, tiaperekeze tibwere mwachangu tiaperekeze a president. So pa chikhulupiriro changa ndikukhulupirira kuti sizikanatheka kuti asapite uko, amayenera kupitabe. Mulungu anayitana kuti akakumana ndi zimenezozo kumenekoko. Ineyo pa chikhulupiriro changa pa umunthu ndikoza kuyankha kuti anakanena kuti sindikupita, anakakana osapita, anakakhala pansi kuti ndisapite, koma chifukwa nawonso basi imfa ikamabwera umakhala nawenso walobodoka wazipereka. Zikomo. Deza Kasina. Ndathokoza kwambiri chair. Ndi makuvetsera bwino lomwe mayi Lapukeni mene malongosera koyamba muja komanso mene anzanga amakufunsa ndi mafunso mwanena kuti kwakukulu akamakuwuzani za imfa komanso mwayigwisa maona kuti ngati ndakumva ndi bwino lomwe kukupangani coach kapena kutenga unena mawu ndende mene mwanenera kuti imfayi amayiona. Ndifai amandiuza andi amandivera chisoni ineyo mene mwayankhulira.
Koma kumayambiriro kuja malongosonje mnakamba za mwana adakuimbani foni kwa mulungu kumwe kuti tinachokera kumwe kuti dzabwerera. Chifukwa chani mukugusichira kuti amandimvera chisoni ineyo opanda ana? Tinene kuti bambo wako kapena munabena wana kapena was more concerned on anaendi concern yainu nokha osatiso ana. Zikomo chimene ndikunena kuti amandimvera chisoni ineyo chifukwa I was closer kwambiri to my husband. Chichonse akakhala pakhomo timakhala pamene akhala ali pambali. I was there. Timapanga discuss anthu awiri. He was like my best friend. So akamadya chakudya ndimakhala pambali kandi sugar ndithire ndine. Ndi nthawi imene ndimathirira tiye akumwayo ndikuti akasati yawo ndi amandiyang'ana. Kundiyang'ana mwathira sugar ndoti yes. Imwanitu kuyang'ana. Then napanga bwanji mundiyang'ana mwachoncho basi mkazi wanga ndikumvera chisoni. Bwanji panga clear kufika ulendo kukhatabe kubanja ku amene anamuuza makamba naye ndino nokha kapena neposena kubanja kwawo amene anauzako. Ndi pomaliza funso lachiwiri ndi nkhani yokhudzana ndi kuti chisoni amakumveranicho poona kuti akusiyani mwina chipinjo cha ana ndi nazotolozo ndi udindo mukhala bwanji. Komiti mwina koza kufuna kudziwa kuti kodi malimuwa anakusiyani ndi ana ngati anakusiyani ndi ana kuona chipinjo chimene amakusiyirani. mukanena kuti malemu amunanga amaganiza kuti andisira chipinjo. No, amunanga anasiyana 6 enawo ndi akuluakulu ine ndimakhala ndi ang'onoang'ono. Enawo anali mumabanja mwawo ndi timakhala ndi my son ali ku accountancy panopa ndi my girl panopo ali ku Morocco ndi wankulu 20 chakuti plus. Kenako kanali kasikana kakang'ono kazaka 10 nthawi imene bambo ake amamwalira kandi zaka 10. So ineyo kumbali yoti mwina amunanga amadandaula ndi kusira chipinjo no, koma amadandaula kuti he was my partner, he was my best friend. So chimene ndimaona aundiuza kuti aundimvera chisoni amadziwa kuti ndizakhala ndi loneliness yosayiwalika. So that's loneliness ndimene ndilipo panopa. Angasinkazi without a husband is another vuto lalikulu as a widow. Longa muda timalizisa. Zikomo kwambiri chair. Mai lapukeni mukamalankhula kunena kuti munakomoka komanso muchizungu anena kuti you were very distort, like kuti munalo kuti simukumvetsa mutu ukhala ngati wazungulira. Endiso munanenanso kunena kuti utero kuzina nditengera nthawi makhala ngati mutu wazungulira. Ndikufuna kuti ndikuvomerezeni chifukwa cha chimene mudachita pa 11 June kuti mwamva kuti ndege yasowa koma pa 11 June mudapita ukaoda zinthu kenako adachita kuyimbirani kumeneko. Zikuonetsadi kuti munthu uyu nde kuti pena pake mutu unasokonekera kwambiri. Ndimafuna choyambirira nditsimikizire mawu amene munenawo. Ndangotsimikizira chifukwa cha chimenenso chidachitika pa 11 June. Koma ndimafuna ndinenenso chicheya kunena kuti thupi limene silidayezedwe kutengera ku maripoti lidali la amuna anu okha. Ndiye mwina poti kafukufuti kuchitabe tidzafunsa madokotala kuti kodi akamayeza thupi la munthu zimatengera nthawi yayitali bwanji. Mwina adzatilongosolera kuti procedure ya autopsy imatenga nthawi yayitali mwakuti mwina banja amalifuna. Ndi izozo tidzafunsa kutsogolo kuno kuti kodi zimatenga nthawi yayitali bwanji kuti ayeze thupi. Koma nali ndi mafunso awiri ofulumira kwambiri kuti kodi muli ovomera kuti mwina passport iyo mukhoza kutipatsira ku report kuti tidzayione nawo kuno ku inquiry kuti tidzayione ife tangofunsa mafunso a passport ilipo mwina mukhoza kuvomera kuti mudzayipange submit kuti tidzayione.
funso pempho lina ndilonena kuti kodi madzi wako mwina ma email kapena ma password amuna anu kuti mwina tikhoza kukasuzumiranso zimenezo nkuona kuti kodi ma communication awo anali otani. Nkhani imeneyi ndiyoti ndipempho chabe ndifunse kunena kuti ngati mwina zikhoza kutitsegulako makutu pena ndi pena nkuyankha mansala ina ndi ena pa zimene mwalongosola. Funso langa lomaliza ndilonena kuti kodi mudachitako mwayi wopita ku Nthungwa kumene kudagwera ndege ija nkukaona pamene panagwera ndege mwina nkungoonako kuti kodi ndege ija idagwera apa ndipo zinthu zidali chonchi mwina zijazi asadachotse zimene tikhoza kuti zotsalira za ndege itagwamo mudakhalako ndi mwayi okaona ku site iko. So funso langa ndimenelo. Funso lina ndimapempha za passport olo ngati mudziwa ma password ama email awo ndi ma communication ena. Zikomo kwambiri che. Zikomo. Passport ndikoza kuzayibweresa mukazayifuna ndilikokonzeka kuyibweresa failipo. Ma email ma password ayi sindikuziwa. Ku Nthungwa ayi sindinapiteko fikira siku la lero timangoonera muzithunzi basi. Zikomo. Zikomo kwambiri my Lapukeni. Mwina mudathandizako anali ndi mafoni angati amuna anu? Lapukeni anali ndi foni imodzi. Chonza kuti anali ndi sim card imodzi? Sim card so inali imodzi. Ali mu ndege mudalankhulana munapangapo exchange any conversation ya ma text? Ayi sitinalankhulana. Chabwino ndimangofuna ti ikirombo nomenewo koma titokoze kuti matilankhula ndikhulupirira chilichonse chimene mwatifotokozera simunaonjezere simunachose koma manena chilungamo chenicheni. Inde. Mwina muli ndi mawu omaliza? Mawu anga omaliza ndingopempha kuti komiti iyi ndimene ifeyo tikuyidalira kwambiri chifukwa chokuti kuyankhula ndayankhula pano ndalankhula momasuka mosacheuka mosaopa. Ndiye ndikungopempha kuti chilungamo basi chichitike kuti ifeyo tiziwe chimene chinachitika ndi chani. Sikuti olo tikaziwa kuti anthu ajazuka ayi koma tingoziwa basi kuti mitima yathu izatani isike kuti izathe kugona bwinobwino kuti chinachitika ndi chakuti. Ndiye tingopempha kuti chilungamo basi chikhalepo kuti ifenso mawido tikhale anthu kutisidwa ndizosatira za komiti iyi. Ndathokoza kwambiri kuti ndinali womasuka panalibe chiopsezo chilichonse chondiseka pakamwa kapena kundiweruza ma actions chilichonse chinali chabwinobwino. Zikomo kwambiri. Thokozeni. Ala khale nanu munyengo imene akukuteni akufungateni koma apaseni mphamvu zoti muyende chitsogolo. Nkhani imene mafotokoza inali yokhudza kwambiri mitima yathu tonse. Tinali osweka kukuonani mukulira. Mafuna ndikutsimikizireni kuti dziko lonse la Malawi mamembers ali pano ali nanu limodzi simuli nokha. Cholinga chathu nchakuti chilungamo chidziwike. Ndiye tiyesesa mbali yathu kuti mwina tidzakupaseni mayankho pa mafunso amene muli nawo. Awo ni matero zokamirana zathu mulo masuka kuti mukhoza kusanzika ndokumapita. Zikomo kwambiri ndikufunira ndi zabwino nonse. Zikomo kwambiri.
osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.